likha nijor laga kitab te, apni etu dunia te ki kuri ase, apni laga heaven te bi thoi dibo. Etu dunia te apni ki hat khuli ase, heaven te bi etu laga blessing hat khulibo ase. Etu karne apni khan ketia nijor laga kitab te sabo, likha likhi kena ahi ase. Etu karne ami khan dunia te ki kam bhal kuri ase, sorgor nimite kuri ase. Ami khan dunia te ki kanjus kuri ase, etu Isor laga osor te kanjus kuri ase. Etu karne ami khan Bible te koa nishina, apni dunia te dhon sampatti jama kurishe koile, tate kira para khabo, kira mane bhok de, tate kira para khabo, tate mamor olabo, aru tate chor para loi kena hoi jabo. Hoile apni dunia laga nohoi na sorgor te jama kurishe koile, tate kira para bi nakhabo, tate chor para bi loi najabo, aru tate mamor bi nolabo na, ami khan etu laga kitab te pai ase. Etu karne sorgor te apni laga dhon sampatti jama kuribi, hoilebi dunia te apni laga dhon sampatti jama nokuribi. Kile koile apni yate ki kuribo, tate bi kuribo. Apni yate ki bon kuribo, tate bi bon kuribo. Apni laga mon kot te ase, apni laga dhon sampatti bi tate ase. Na, hosa ase. Apni khan laga monjor kot te ase, tate he apni khan kam kore. Apni khan laga mon kot te ase, tate he apni khan khushi pai. Apni khan laga mon kot te ase, tate he apni khan biswas rakhe. Etu karne Bible te hosa kotha koi ase. Apni laga mon kot te ase, tate apni laga dhon sampatti ase. Dhon sampatti tu khali poisa ekla nohoi, khali khoa lua ekla nohoi. Hoilebi apni khan laga atma laga kitab te tate ase. Mon kot te ase, apni laga atma tate ase. Mon kot te ase, apni laga biswas tate ase. Mon kot te ase, bhal kam tate ase. Mon kot te ase, gourob tate ase. Etu karne ami khan laga mon kot te ase, ami khan laga jiban laga kam sob tate ase.